Joki-joki. Tulin metsajalutuselt. Mõnus, seal metsas on meil taga. Seal on siuke ka siuke lõugu tõmmata ja üks palt, mida saad tõsta. Ja... Aga mitte sellest ma ei tahtnud täna rääkida. Võid hoopis sellest siin. Näete, see on tere tulemast, teen tutvust pihlakas. Miks ma sellest tahan rääkida? Jube äge on praegu metsas käia. Tõmbad siit ühe suraka. Sellise käputäie pihlakaid on ju. Ja siis paned siit mingi neli tükki suhu. Ja kus sa toivo? Kus on mõnus laks. Natuke mõrkjad, hapukad taga. Puhas tervis. Käid metsas. Ja saad siukse mitmele heale laksule. Üks teise hea laksu ka veel kätte. Nad kõik mehed, naised metsa laksutama. Kõndige, jumal äge, vaata praegu siuke ilm. Ja 14 kraadi sooja veel ja jumal äge on käia. Käid oma väikse ringi ära, ei pea mingit sporti tegema. Nii nagu tervis tunneb, kaid fuitad. Paad mõne piilaka suhu ja tunned elust mõnu on. Olge sõbralikud, olge head, hoidke tervist, hoidke rõbusat, rõõmsat tuju, head tahet ja nautige seda mõnusat sügist või algavat sügist või midagi ilusat. Tšauka, tšauka!